i Zoom live khong zong a Zoom pang lut tangtang zo lo ka i ca live pa en kawmkawm zel ina, live pa en kawmkawm zel ina, live na khat cianga live a ki i zate khong en kik zel ina tha ngah thei mahmah ing ina. Tua ciang thupi sa ing hi dan ina, a vaihawm teng bel kei sang a nau zaw vive hi va, kei kote pawl tu a kum tam lam a lut pian tau na kei sang a nau zaw vive hi va khang ina. Ina Pasian it maw, Pasian it velvel ina. Pasian it velvel ina i omna tek a Pasian phawk ina tua ciang ina i khuapih tuipihte i phawk tangtang bel ken bang thupi hong sa ina kei bang a tu ciangciang bangmah bang ci di a keima tumtak a zong a zong kan kei lai ka i ca kuamah van zawhna, kuamah panpih zawhna, kuamah pantah zawhna hong nei ken tua bel ka kisuan mahmah na kha dei hong mah telsiam vo mailam ciang ina na lianpi sepna ding ina thu zong ngen toto ni inla. Ina tua ciang ina a diakdiak ina ei khua sungte ei tua a makai teng maw, ia lawm teng khualte, tunpite, ia sangte, naupang vive tua ciang ina ka lungdam mahmah na khat om e, i omna tek a Pasian it ina, sang nasia pipi, sang thupi khong maw, Lai Siangtho sang khong i kah tangtang a Pasian a ding ina i kipiak man ina lungdam mahmah ing ina, angtang mahmah ing. Tua teh cih mah banga eimau tumtek a kibuai ina bangmah kizopzawhna, kihozawhna, bangmah network kinei zo lo ina a tua kawmkal pan ina hih bang Zoom tawh maw, a mangthang, i omna tek a mangthang ngeingai teng nong kaihtuah kik man ina lungdam mahmah ngei. Mangthang dekdek hang ina nong kaihtuah zel keu le bel ahi thei lo di dan hi tua ka ngei. Ina tua ina thupi mahmah sa hi ngei hih bang ina, tua ciang ina khat veivei teh lampi khawng kimu leng zong a khuapih hih lam khawng kithei lo thah thei na mata. Cih bang khawng hi ina hih bang a nong vaihawm uh bel thupi sa mahmah, mailam ah zong hih bang ina network kician i kalsuan zawh nading ina hanciam to nin maw. Tua khat le khat zong i kipanpih theih nading, khat le khat bang ci di a i kihuh theih nading ina maw, hih bang ina nong hihna te uh bel thupi sa mahmah ing ina. Ina tuni tak a kei a musician cih dan khat a nong ngen uh ai te lah a tua thu mah ngen nin, ina lungdam mahmah ing ina a music lam ngen dih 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 ci le. Ka sang kahna cin mah sang, nasia lua bel ka kahna om kei, nasia lua ka cih ciang ina a diakdiak Lai Siangtho sang lam khawng bang, tua bang ina a BTh, BA banya, a sang lua ka kahna om kei, 2013, 14 lai ina, Mandalay Happy Family a maw, Lai Siangtho sang hi zaw, kula tin dan hi ina, tua teng a bel music course zong kihel maw, music course zong kihel ina, tua teng a kah ngei ing, kah ngei ing ina, Pasian hehpihna tawh maw, tua khit ka kah zawh teh kum khat kum nih khawng Khamtung lam, Kawlpi lam a om to kik ina, tua teh sang a te nang sam kik ina, kum nih khawng sang a a huh kik in cin a, kum nih khawng sang a va huh kik man maw. Tua ciang a kum nih Mandalay Happy a ka om zawh teh tun Yangon a tu laitak ICC pawlpi Tamui a maw, Tamui a ICC pawlpi a. Tua teng a tungsuk leuleu ing ina, ngamlak vang mahmah bang ina kei zong na kileh kawikawi ing ina, ICC a tu laitak ina music director, a mura sawng maw, a mura sawng hi ina music kandah pa, a music a mura sawng ina na om ing ina, Pasian thupha tawh tua bang ina om ing ei ina, tua teng tawh kei thu teng kicing in om ing ina, tua dan teng hi ei maw. Ina music vai i ngen tak ciang ina, a koimah peuh ei a diakdiak ina ei Christian te cin, ei Christian te music tawh a kilawi thei lote le music lo tawh a hi thei tuan lote i hih mah bang ina music bel thupi ina, thupi cih mawk hi kei ina, a Lai Siangtho sungah zong music i vangliatna, tumnging i thupina le tumnging tungtawn a na lamdang piangte, tumnging tungtawn a Pasian nasepnate zong a tuate bel a thuthukpi in ngen suk nawn kei ni ina, a practical teng ngen zaw ni ina tuni pen. A masa ina, ci to pah ngamngam ni ina, music i ukte bel kei bang khat veivei teh i nu i pate khawng hi ta leh innkuanpih i pi le pute ina hong support zo kisa lo ina kihawmthawh thei maw. Ahi hangin bel tuhun teh khua hun hoih mahmah ta ina eimau uk velvelna i neih nak leh eimau tumtek a kihanciam thei maw. Online pa hi ta leh laibu lei in ei le ei sintawm hi ta leh tampi tak kihanciam thei ina tua uk velvelna i neih dih bel thupi sang ina maw. Ina music siam nuam ing ci ina i luplup le bel kisiam tuan kei vak ina tua ciang ina siam i sak mahmahte zong, siam i sak mahmahte zong amau hi dan a pongman a siam a pian uh a, a siamsa a suak hi tuan lo na, amau zong gentehna bang hiam cih leh kei sangah siam zaw khat ka muh leh bel aman kei sangah tam practice zaw cihna hi pah ina, lam khat pa bel Pasian i talent piak bel om ven cin maw, mi khempeuh zong a thuah in talent pia sam kei ina. Ina, i khualam khawngah zong hi thei le bang ko hi tun zong themthem a, hi lamah Evangeli khawng gospel ka pai kawm uh a, naupangte khawng om leh, guitar khawng, a ci khan khawng, music khawng hilh ci dan zong ka paina om ina. Khualam khawng zong, i lam zong veih mahmah ina hiang a, bangmah ka cih mah bang, kisuang mahmah in ka cih mah bang, bangmah kivan zo nai lo cin e, hi a i naute zah bang a, bangmah kivan setset zo nai lo ina, kisuang mahmah ina hi thei le bel, i khua khawng zong maw, hi bang ina, summer sung khawng ina, kal khat, kal nih, kal thum cih bang ina, tentan khawng nei zo leng zong hoih mahmah ding hi ina. Tua bel ka lunggulh mahmah hi, mailam ah zong thu ngen to ni la, tua dan khawng hih zawh nading maw, i omna tek ah zong no zong tua dan ding ina thu ngen leu cin, thu na omna tek ah zong thu ngenna tawng phawk leu cin cih khat lunggulh mahmah hang ina. Music vai lian ah kei bang ka neu lai, ka neu lai cih ken tuma kum 10 kim khawng lai maw, kum 10 val deuh khawng lai ina, guitar khawng uk ina, ka uk ciang ina hong support, uliante na hong support zo sa lo, tua a kibang ka hi hang ina, Tahan a maw, Zoma, Sia Zoma ci kia, a ci pa kiang lead guitar ka sin masak na di bang, ka nu mah ina, ka nu mah ina amah hong kahsak hi ina, amah hong thauh ci ni maw, tua hi ina, tate Manlia ka kahna khawng zong ka nu mah ina, ka pute, ka nute ci bang ina hong thauh toto ina Pasian thupha tawh tate kah kha ci ni. A hiang ina tua i kahnate zong thupi mahmah ina, a hiang ina tua lam khat pan ina music tu a minthangte ci pak ni, music lamah a minthangte khempeuh en kik leng music sang limtak a kah a, tua pan a hong khuasuak to cih khawng tam khol lo hi. Ina a tual siam ci ding maw, a uk ngiat a, amau le amau a kipei ngawp a, a siam vive a diakdiak ei Kawlgam maw, gamdang lam khawng amau systematic mahmah ina, a neu pa kipan a uk lek tintan kah pah ci dan hi. Ei lam a tua dan tam kei ina, tentan kah bel thupi mahmah. Ahi hang ina ei ukna le ei veina bel thupi sa zaw ing ina maw. Tua khit tak ciang ina a diakdiak khangthakte, ci mai ni, kihamsak pian ni la, khangthakte tua naupang pian 15, 16 pan a kipan 25 ngualngual cih khawng ahi zong ina khangthak pian pawlkhat, bangci dih a music ukte ka deihsak mahmah khat om ina bang hiam cih leh, tawm khawng tum thei la, la tawm khawng tum thei na biakinn sungah zong a tum ding dang om lo i ca kitum ci ni, tua pen ei le ei siam kisa pahpah. Siam kisa pahpah tua pen poi mahmah maw. I om a koikoi a tua dan bel khangno, khangthak bel tua dan om. Siam kisa pahpah ina tua ciang ina, siam i kisak pian nak le pawlpi sungah i bangci dih a i muh dan, i kiniamkhiatna hong tawm pian pah ina, siam i kisakna bel poisa mahmah ing ei. Ina a khangto nuamte bel a siam mahmah zaw, siam kisa nai lo, kihawm thawh luai ahih manin a kiniamkhiat thei ina, senpi ci ni maw, siam kisa baih mahmah, siam lo pipi, siam i kisak baih mahmah na bel, tua bel a poi mahmah khat hi. Siam i kisak tak ciang a bangci kei, a kei zong ka neu lai tua bangmah na hi maw. Ina Sia Piak Lian thei ni ve ang maw, Sia Piak Lian Agape a, Sia Piak Liante khawng tawh, Sia Khaipite khawng tawh kithuah in mah ina khat ve bang ka phawk mahmah. Ei bel a naupang i ciang a lead guitar khawng ki-uk ina, distortion khawng ciaksak nainai ding, ngaihsak mahmah ding cih khawng a ki-uk ka i ciang, ei bel a tua dan bekbek a tum ka i ciang, Sia Piak Lian a tua dan ding hi kei ve aw, na guitar khawng khiam in ci thapai in, ei bang a thasia man dep kai ve. Thasia dep ina vial mahmah ci dep ka lungsim sungah. Ai a nial bel nial lo maw, ka lungsim sungah kithasia sak ina, ai a taktak ah bel bangci dih a, ei Zomite a diakdiak ei Kawlgam lakah ei Zomite a diakdiak i a ne ciat khat bel i siate kizahtak siam kei in maw, Kawlte bel siam tua lamah bel sia tama, sia mihbah, mihbah sia au, phaya ci bangah Pasian a sena koih hi na, siate na ei sang a senior zaw khat in na thu hong cih nak le, aw hong khiam o, hong khan o cih nak le, aw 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 a cih pah hi na. A tua lamah ei Zomite ngiat a nei na ci mai ni. Thu kimang nuam lo ci ni. Thu i man phial le zong i lungsim sungah hehsa kimang ci ni. Tua ina ka cih nopna bang ciam ci le, music tawm khawng tum thei pana siam kisa pahpah. Khi nga khawng mek thei ina, samsau sak nuam pah ci khawng kitam e maw. Ina a samsau a poi, a samsau, i samsau sak bel poi kei na, kia zong sau pian ina. Ka sau piansakna a dang hi kei, hen vilvel ziau leng hun bei lo in ah, bangci dia hun zel nununa tawh hun tam bei nawn lo ahih ciangin nuam ahih ciang maw, tua ka hi in ah, ka music kisiamsak man cih dan bel hi lo maw. Vai siang ahih ciangin tua khat hi in ah. Khangthakte hi ta leh khangthak, a diakdiak i vekpi in khangthak hi hang in ah, music tumcil ukcilte te khangto ding, pilna duhhop ding, a tawpna, bangci dia ei tawh a kilevel ahih kei leh ei sangah siam i sak loh zaw khat khia zong ei i sim khop ding, ei i theih khop ding pilna na om veve ahih ciangin, pilna lamah duhhop in a kiniamkhiat thei leng maw, tua leh kikhangto mahmah ding cih khat maw, tua khit tak ciangin ah, a diakdiak ei Christian i hih mah bangin ah, pawlpi tawh kikhen thei lo, ahih kei leh i music tumna pen biakinn khawng bek mah ahih manin ah, music tum ahih tak ciang tu hun ah music kun za san nei nai a, zunam phianphuan a music tum cih khawng, pulpit tawh music tum cih khawng tua deih auh mahmah ta maw. A deih auh cih ciang a khit mi lam zui ding ka cihna hi masa kei in ah, tua bang nei nai khawng senpi nawn lo maw. Music tawm khawng tum thei in ah, zu khawng dawn nuam pah pian, kam khawng sansak pah nei nai cih khawng pen tawta vai mahmah ci mai ni. Tua khawng a bangci dia, tua ciangin kisiamsak nuam pah, siate khawng in thu hong ci leh, a na music hong ngaih lua hong ci leh kiheh nuam lai maw, cih dan khawng hi in ah, tua dan khawng om lo ding, a diakdiak in ah pawlpi sungah music i tum tak ciangin ah i siate tawh i kizop dan ding, a tawpna music i cih tak ciang worship tawh tada de pumkhat ahih manin ah, i worship te, i music te, Pasian i phatna, i biaknate, i music te a vekpi in ah pumkhat ahih manin ah siate tawh i kizop thei ding thupi sa mahmah ing. Sia David Kim i cih Sihzang pa maw, tu Aussie a om in ah, tua pa thei ni, Myanmar worship pa. Tua pan bangci hiam cih leh, i church music, biakinn ah i music tumte pen ci, a ngamlum khat banga mi in hong muhsak ding ka dah mahmah ci. Hi peuhmah hi ve maw. Biakinn ah i music te pen a ngamlum lel khat dan a hong kingaihsak, hong kingaihsutsak ding, hong kuhsak ding ka dah mahmah ci. Bang hang hiam cih leh ei khangno i hih mah banga kingaihsak nuam, beng am zen a, i pau kiza lo zen a music kingaihsak nuam khap lo pahpah in ah, tua in ah lam khat pan ah, music limtakin kitum a Pasian i biak theih ding, i phat theih ding kimlai, i siate khawng, i upate khawng hehhehsak in ah, bangci dia, i khangnote le i upate khawng kisaisai thei mahmah i siate khawng, tua khawng a pen kiniamkhiat ding in ah, i siate in bangci dan deih, bangci dan ciang deih, bangci dan ciang letkhan ci, i siate tawh bangci dia i kop, i kizop theih ding bel thupi sa mahmah ing ei. In ah tua thusimte khawng nidangin kithei kha lo in ah, tu in ah kithei to pianpian ahih manin ah, amau tuate khawng i siate tawh kizom siam ding, sia aw bangci hiam, deih, na deih dan hong ngen un ci. A tawpna i deih loh dan a siate ngen le zong manzawh sawm photphot ding. In ah i siate tawh kizop, i kizop dan man photphot le pen a tawpna ei deih dan zong i siate hong sang kik thei hi. I siate tawh i kido phot le bel ei deih dan zong amau hong mang ngei lo, en la amau deih dan mang ngei lo. In ah i siate tawh kizom thei photphot le a tawpna ei deih dan pen damdam a siate zong hong sang kik zaw thei maw, i siate tawh kizop theih ding. A tawpna music tum hi ta le, worship makai hi ta le, lasa piangthak ding, biakinn sung khawng a san nei nai a music tum lo ding. In ah tua ciang i siate zahtak ding, kiniamkhiat ding cih pen nambat khat in ah tuate thupi sa mahmah ing ei. Tua ciangin ah, a point a lian mahmah khat ah i siamsak pahpah lo ding, siam kisa pahpah lo ding maw. Tua ciangin ah khantoh nading, khantoh nading ah music siam lo ka hih manin ah ka siam zawk deuh nangin ah bang kisam masa hiam cih leh nambat khat ah ka siam loh lam ka theih loh, ka theih ding kisam masa maw. Ka siam loh lam thei masa leng kei siam nopna lungsim nei panin, tuma i cih mah bang biakinn ah tum thei manin ah biakinn ah zong a tum ding dang om lo ahih ciang music khawng kitum in ah siam i kisak pahpah pen a poi mahmah hi in ah, siam i kisak ciang i khantoh nading zong kiam, siam i kisak tak ciang a mi tawh kizopna, i kiphatsakna i sungah om in ah, siate zahtakna, siate tua ci deuh vong ci le kimang nuam nawn lo cih dan khawng hi pah in maw, tua pen poi mahmah in ah, siate tawh kizop siam ding, kiniamkhiat ding, siam kisa pahpah lo ding, a tawpna siam mahmah phial zong a kisiamsak nai lo ding, pilna duh mahmah lai ding maw. In ah ka siate, ka sia lah hi, ka lawm lah hi, ahi ka kithuahpih mahmah. Keyboard tum Mung Tawng maw, Tuilangpa Mung Tawng thei ni. Tua pa bang thupi mahmah hi ve ci mai ni. Amau pen a sia zi mahmah, Myanmar naingan a tainta tua amau ngamdang khawng zong a zin ziahziah te hi in ah, ahi hangin ah pilna lamah pen duhhawm mahmah in ah, ei tawh amau tawh i kiteh ciang ei pen bangmah kihi nai lo napi in ah, ei kiang khawng thu khawng dot bawl se e. In ah bangci dih a, ei khawng sia hong tin kei e. Sia hong tin kei in ah, ka cihnopna bang hiam cih leh a kiniamkhiatna, pilna duhhawmna. Ama sang a kum tampi a nau zaw ka hih hangin ah, ama i a theih loh khat kei kiang om ding cih theihna tawh amah pen kiniamkhiat in ah thu khawng dot bawlbawl se, a sia dan khat a ka cih nopna tua pen amah khangto mahmah lai ding cih kimu ziau ahi ve. Tua amah tua i muh tak ciangin ah, aw, hih pa pen khangto nuam mahmah lai hi, tua tan ciang bek hi kei vak hi cihna khat kithei pah maw. Tua manin ah i khantoh theih nadingin ah kiniamkhiatna thupi in ah, a pianthakna thupi in ah, Pasian zahtakna thupi in ah, tua ciang i siate tawh kizop thei ding, i siate tawh kizop thei ding thupi sa mahmah ing. In ah, tua khit tak ciangin ah, lam khat panin ah music bel a thupit mahmahna khat ah, tua bel khangnote kandah lam cinin maw, khangnote kandah lam cinin la, ka vei mahmah khat le lak hi dan in ah public ah ngen kheng ngei lian ken, lawmte tawh thu ka kikupna khawng bek a ngen ing in ah, lam khat pan le leuleu in ah siate lam pah ci ni, pawlpi lam pah, ei sungah bel pawlpi makai lian om nai kei ni in ah, pawlpi lam pah, siate lam pah, upa lam pah thupi ka sak mahmah leuleu. Khangnote a tomin ci leng, khangnote a suahtakna pawlpi pen khangto in ah cidam hi. Khangnote a suakta cihte ut bangah phengtat ci nai lo maw, khangnote in ah biakinn nop a sak a, khangnote in biakinn nop a sakna pawlpi pen khangto hamtang hi. In ah Sia Ngo Nang Agape a siapa Sia Ngo Nang in ah bang ci hiam cih leh, khangnote lo tawh kikhangto thei lo a, khanghamte lo tawh kipicing thei lo hi ci maw. Tua teng a tonkhawm hi in ah, i siate in zong khangnote bang ci dih, hong zol siam ding zong kisam mahmah maw. In ah, a tua mah bangin ah ei zong i siate i zahtak theih ding kisam mahmah in ah, khangnote in ah lam khat panin ah, ngamdang US khawng ah zong i thin ci mahmah hangin ah, US khawng ah zong biakinn lian kemkam hi in ah, a biakinn uh a hawm, a sungah pitek putek teng bek a kikhopna biakinn pawlpi khawng zong om ci. A tomin en leng tuate a biakinn sungah piano khat bek om ci, piano a lian ngemngam, piano pite maw, tuate khat khawng bek om ci. Bang hang hiam cih leh amau music zang lo ahih manin ah khangnote nuamsa lo. In ah khangnote pai lo in ah music kizangna, music nasiatna pawlpite ah khangnote pai in ah, tua music nasia lona pawlpite ah khangnote uh lo hi ci. Tua manin ah a pawlpi uh keu. Tua manin ah khangnote a ngekbawl ci ni, khangnote a lulai, khangnote tawh a kithuah thei, ahih kei leh khangnote a zol siam, ahih kei leh khangnote a kep siam pawlpi siate omna pen khangto hamtang hi maw. Khangto hamtang in ah, tua khit tak ciangin ah pawlpi pawlkhatte a bang kisam ka sak le thupi ka sak mahmah, amau khangno pawlkhat a talent nei zaw deuh le a uk velvel pawlkhat pen tentan va kahsak ngiat in ah, amau pawlpi in thauk ngiat in ah, pawlpi a tua hong ciah kik tak ciang pawlpi in ah zang kik cih khawng zong maw thupi mahmah. In ah bang hang hiam cih leh, i biakna i cih, i phatna i cih zong a music khawng mang khawm hen ah, i lasak teng ngaih hen ah leh, a kha lam ci nai kei ni, a masa in ah a kha lam ci nai kei ni, a leitung mah lam mahmah in zong music hoih la hoihte kingai nuam hi in ah, tua ciangin ah a khangno hi mah bangah a music lam ki-uk hi in ah, a tua lam ah hong nel limlim le pen khangnote biakinn hong tung photphot in ah, khangnote biakinn hong tun tak ciangin ah khangnote Pasian thu kimuam thei maw. Tua manin ah ei lam pan, khangnote lam pan siate i zahtak theih ding kisam mah, a kisam mah bangin ah siate in zong khangnote a lung laih theih ding, khangnote in bangci dan lunggulh hiam, khangnote bangci dan hiam cih zol siam ding, khangnote a et siam, a kep siam ding sia, upa, pastor kisam mahmah maw. Tua ahih manin ah, tua ciangin ah management zong siam ding kisam mahmah. Kuan talent nei a, kuan bang mun panin ah panmun la thei, la leh hoih ding hiam ci-in ah khuamu ci ni, pastor kisam mahmah hi hang. In ah tuma i cih mah bangin ah khat veivei ciangin ah khangnote hi taleng, a siate lam hi taleh, a siate zong sia hi ung, upa hi ung, ko khangham hi ung ci ngemngam. Tua ciang khangnote in zong ko khangno hi ung, no putekte bek, pitekte bek tawh bangmah hih thei kei nu teh cih lungsim tawh i om tak ciang ah, a siate le khangnote i kizopna hong senpi lo tak ciang i biakinn sung nel lo in ah, khangnote in i biakinn sung nuam hong sa lo in ah, i biakinnte, i pawlpite hong keu in ah, a tawpna i pawlpite sungah a kikhawm ding zong mi hong om lo hi. Tua manin ah tun pawlpi lian, a pawlpi min in ngen kei ni in ah, pawlpi lian mahmah tampi tak pen, bang ci dia, hin ding zah le nop ding zah a nop nai lo pawlpi pawlkhat om ahi ve. Ei Khamtung lam khawng ahi zong maw, a pawlpi uh lian, kikhawm zong tam ahi hangin ah, a praise and worship te uh thadah huai mahmah, a music te uh thadah huai mahmah khawng om, a pawlpi uh khawng lian mahmah, sum khawng zong tam mahmah, sumpi khawng tam mahmah, na khat sem le sem zo mahmah, a dangte a thupi mahmah ci ni, a thupitna mun a thupi mahmah ahi hangin ah, music lam ah pen investment tam lo ahih manin, investment tam lo bek tham lo zong thupi sa lo, siate lemlem in ah thupi sa lo ahih manin ah, i biakpiakna, i Pasian phatna teng nuam lo hi loih loih hi loih loih in ah, a pawlpi a kikhawm tam napi in ah, tua lam ah vang a nei het lo pawlkhat om ahi ve. Tuate bang ken deihsak mahmah. A tawpna ci mai ni. Ngamdang khawng ahih leh bel amau thupitna khat ah, a thupitna ki a ngam i a hoihna mun khat ah, amau nasep haksa lo ahih ciangin amau le amau nungta thei, amau le amau bangci dih a, pawlpi in a thasum a pia kei zong a, biakinn pawlpi sungah music tumte amau le amau nungta thei, pawlpi a lam gep, lamet kul lo, pawlpite et kul lo, amau le amau nungta thei. Ahi hangin ah ei lam leuleute mun khat ah i sep nak leh i nuntakna dih hi pahpah i ciangin khat in ah, music siam khat in ah pawlpi sungah hun tampi hong piak ding pen baihsa nawn lo. Tua i ciangin i siaten bangci hiam cih leh, hong kipat ci lai in ah biakinn hong lawm mah hi ven, hong siamte, hong minthangte biakinn tung zo nawn kei ci ahi ve. Man mah tua zong. Ahi hangin ah mihing i hih manin ah i kipat ci lai in ah biakinn pan ah tum in ah kipan mah hang. Hong siam pian tak ciangin ah bang hang biakinn tung zo nawn lo hiam cih leh, amau a om in ta, nasep hau ta ahih manin ah a sum le pai, a nek le dawn hong zon kul ahih manin ah amau biakinn ah hun pia zo nawn lo hi. Lam khat panin ah a lehlam in en kik leng, pawlpite in tuate limtakin ah na support zo hi leh amau i siamna pilna khempeuh pen biakinn ah hong zang thei ding hi. Maw, tua ahih manin ah i biakinn ah standard nei mahmah ding hi. Tua ahih manin ah music lam bek ahi kei, la lam, music lam, tua ciangin ah computer, media lam kisam mahmah maw tu hun ah, tua ciangin ah sound i cih, i amp lam maw, a tanthuat lam zong a siam kisam. Tua ahih manin ah i pawlpite in a tamzaw cin i Kawlgam bup ah tuate in thupi kisa lo, tuate a thupi dia kingaihsut lo. Ahih manin ah tuate lam ah invest taksa lo. Mun khat khat ah bang Pasian nasem tam mahmah in ah, ahi hangin ah hih leitung lam pilna siamna lian lam tua thasum sang Pasian nasem om lo in ah, tuate bang, kei bang ka ciamnuih cih tak bang ci ka hiam cih leh, a Pasian nasem a lang khawng khiam hen la, tua khangno bekbek behlap hen la, tua thasum deihtan pia innkuan un en zo, support zo hen la, tua khangnote a pilna a siamna khempeuh pen pawlpi ah hong zang leh hih pen, hih pawlpi bangzah dan khangto in ah cidam ding cih pen, ka ngenngen thu khat, ka vei mahmah thu khat hi. In ah computer siam mahmah khat ci bang ni, computer siam mahmah khat, ahih kei leh sound engineer maw, hih i mixer-te, amp-te a theng siam mahmah deuh om, tua ciang sang zong kikah tangtang hi in ah. In ah, a sin cil lai in bel pawlpi lawm mah kizang mah, ahi hang siam mahmah tak uh ciang a pualam ah amau zong sum kisam, nek le dawn ngil pia ding kisam ahih manin a pualam ah na hong sep tak ciang a biakinn ah hun pia zo nawn lo. Ci mai ni, tua a zi a chin nei mahmah minu mipa pen, ya company-te kiang tung ziau ahi ve. A tawpna en, a tom in en leng company-te kiang, leitung company-te tung in ah, tua nu tua pa a siamna a pilna pen pawlpi sungah kizang leh pawlpi a ding in ah bangzah tan thupi ding. Pawlpi media lam ah projector thuna, computer letna, amp thengna hong kizang leh amah i pilna siamna pen pawlpi a ding hong hi ding a, pawlpi pen khangto mahmah ding hi. A hang tua dingin ah bang kisam ciang ei pen i omna ngam dang hi lo, Kawlgam ahih manin ah i pawlpite in tua nu tua pa i ngilpi i vak zawh ding lang kisam leuleu. Tua ahih manin ah ngam dang khawng ah amau thasum sang lo in ah pawlpi a kihel hi i cihcih bel amau le amau nungta thei maw. Ei Kawlgam ah bel tua lo tawh kingah lo. I ngilpi mah, a dih mah hong senpi phot kei leh a dangte kizom zo lo ahih manin ah pawlpite in tua a siam mahmah, a zi a chin nei mahmah minu mipa pen pawlpi sungah ding hong zang zo leh bangzah tan i pawlpi hong nuam ding. I media kandah, i amp-te, i songbox pan a aw i zakte bangzah tan nuam ding. Tua ciangin ah music kandah, music dah pen bang hiam cih leh, music a sin cil lam in ah pawlpi sung lawp in ah, a hiang a siam tak ciangin ah, a awng min tak ciangin ah pawlpi sung lawp zo nawn lo, kihel zo nawn lo. Bang hang, amah zong a ngilpi a ding mah kisam, na sep kul. Tua manin ah amah siamna teng koi lam ah kizang, a pualam ah kizang, pawlpi sung kizang nawn lo. Bang hang, pawlpi sungah bek zang leh amah ngil vah nawn lo ding. A pualam hong zat tak ciang aman sum tampi tak ngah ahih manin a pualam ah a hun teng pia zaw in ah pawlpi sungah hun pia zo nawn lo hi. Tua manin ah music siam mahmah khat pen i pawlpi sungah hong kizang hen, pawlpite in support zo hen ah, pawlpi sungah hong kizang hen ah, amah siamna khempeuh pen pawlpi a ding hi leh bangzah tan i pawlpi music nuam ding maw. Music kandah ah bel a siam mahmah khat om ding thupi, i vekpi in zong i siam ding thupi maw. Tua manin ah tun i theih ding Hillsong cih khawng, Bethel Worship cih khawng maw, USA a awzia Hillsong cih khawng, amau music tumte cih khawng, a tamzaw music tumte, a diakdiak amau a thupina mun a omte maw. Hillsong ah bang amau a chengpi hi pah. Amau biakinn ah studio nei, biakinn ah van khempeuh kicing in ah, amau nasepna, amau nuntakna pen biakinn le biakinn tawh kisai hi pah. a tomin ci leng amau i nuntakna pen hih pawlpi vai khempeuh hi pah. A yang pawlpi vai ciang Lai Siangtho tawi a hun zang kei, Pasian thu ngen kei cih bang hi lo, amau i kanda a tuam, amau i media kanda, music kanda, kanda tampi om ven cin maw. Kanda a tuam tek hi na, a hiang amau zong Pasian nasem mah. A thengpi a, amau i nasepna, amau nuntakna tua teng suk pah. Ka cih nopna, a zi a chin nei mi tampi, a zi a chin pen pawlpi sungah kizang ahih manin a, a pawlpi cidam in a, a pawlpi ah mi nungzuan hi, nuamsa hi miten. Ina, ei lamah pen bang ki-an ei hiam cih leh, tua thusim kithei lo ahih manin a, i pawlpite in a, mi khat in a zi a chin hong neih ma in a, pawlpi sung lawp in a, a zi a chin nei tak in a, hong lawhcin tak ciangin a, i pawlpi sung kihel zo nawn lo, bang i pawlpite en zo nawn lo. A tomin ci kik leng, tua a zi a chin a nei minu mipate i a zi a chin pen i pawlpi sungah kizang leh, music siam mahmahte i a zi a chin pen i pawlpi sungah dingin a hun biding kizang leh, la siam mahmahte i a zi a chin pen pawlpi sungah kizang leh, bangzah tan i pawlpi hong nuam in a, bangzah tan hong nel ding. Music kanda ah hong kizang hen a, media kanda, computer len dingte kiangah hong kizang leh, i khangnote a zi a chin nei mahmah teng pawlpi sung kizang leh i bangzah tan i pawlpi nuam ding cih khawng maw. Ka vei mahmah thu hi tua pen. Ei le ei kingen hangin a taktak pen tua pen i siate khawng mu leh, i pawlpi makaite, i pastorte khawng tuate khawng thei leh a hoih mahmah ding hi na. Tua hi na, tua hi ka ngen nop bulpi. Ina, la siam om maw, la siam ki-om, music siam ki-om. Tun media kanda zong a siam kisam maw. Tua ciang ina live khawng banya kihih ahih manin a, media kanda camera zaih a siam kisam. Tuate i a pilna a siamna khempeuh pen a pualam tung nawn kei hen la, i biakinn sung, i pawlpi sungah hong kizang leh, bangzah ta ina i pawlpi nuamci ina hong nel ina, miten zong nopci hong sa ding hiam ci pen ka lunggulh mahmah le ka vei mahmah thu khat hi. Tua pen i pastor ten theih ding kisam, i pawlpi makai ten theih ding kisam. Tua manin a, volunteer kici ci tua hi thei nawn lo, volunteer tua i ngilvah zo lo. Ahih manin a, volunteer thupi mah. Ahi hang ina, na lianpi sep ding ciang ina volunteer bek tawh hong hi thei nawn lo, bang hang cih leh a siam mahmah mi khat i a siamna pen i pawlpi sungah 100% a kizat theih nangin amah pen 100% i et kul. Tua hi kei leh aman a pualam ah nek, a nek ding a zon zel kul ding ven. Tua hi manin a, a zi a chin a nei mahmah khangno 10 ciang bang pen i pawlpi sungah zang leng, music kanda maw, music kanda nih le thum, li, nga ciang bang, media kanda, worship mi nih mi thum. Tuate i pawlpi in a deihtak in a en zo leng, i Pasian nasem i cih teng thupi mah ahi hang ina, pawlkhat a kisap kei leh sawh mai, ahih kei leh zong i tatna i hih zawh a leh zong support beh mai maw. Ina, a zi a chin nei mahmah khangno hon khat pen, Pasian lah a it, a zi a chin lah a nei mahmah khangno hon khat pen i pawlpi sungah zang leng, tua pen i pawlpi bangzah tan nopci ding hiam. Tua ciang ina, lam khat pan ina, siate khawng makaite hong siam nak leh, khangtu mah i cih mahmah khangnote pen ngen hak pian veve maw. Amau pil a kisak siam, i kisak baih mahmah laitak hi ciah, tua pen makaite na hong leptuah theih ding bel kisam mahmah maw tua pen. Ina, ka vei mahmah thu khat tua hi. Ina, tua manin a, a masa ina, khangnote i kiniamkhiat theih ding, siam kisa pahpah lo ina, i kiniamkhiat theih ding, siate tawh i kizop theih ding thupi ina, pilna i lunggulh ding. Khutdawh ngen bang ina maw, tadawng sa keh dawh a cih mah bang ina, khutdawh ngen bang ina, pilna i lunggulh ding kisam maw. Tua mah bang ina, i siate tawh kizop theih ding, siate thuman theih ding kisam. Tua pen khangnote kanda. Tua khit tak ciang ina, siate lam pan ina, ka pawlpi sungah bang kisam hiam? Pasian nasemte thupi mah ahi hang ina, leitung pen, leitung ahi mah bang ina, a kha vai bek tawh, kamtuam pau bek tawh, sumte van pan kia lo, kamtuam pau bek tawh, na teng piang lo, thu ngetnget bek tawh hong piang lo, kha nasep bek tawh leitung hong piang lo, an nek kul, tui dawn kul. Ahi man ina, taksa lam ngiat tawh zong maw, taksa lam ngiat tawh zong khua i muh ding kisam. Tua hi man ina, a tom in ci leng pawlpi makai cih khawng pen management siam mahmah kisam, hih mun a bang kisam, hih mun a bang kisam cih a mu lianlian thei kisam mahmah hi ve, pawlpi makai cih lian mang maw. Tua hi man ina, a tomna, a tom in ci leng management siam mahmah, thu vaihawm siam mahmahte pen a tomna, mihaupi, mihau mahmah cihte zong amau nasep a siam lua hi lo. Gentehna, music sang hong khempeuh zong music a siam lua hi lua hi ve. Ahi a amau makaih siam ina music, bangci dih a, management siam ahi man ina, music siam sia pawlkhat hong sam maw. Keyboard hilh ding, drum hilh ding, guitar hilh ding. Siamte hong kaikhawm in ah thasum hong pia in ah tua teng tawh amah music sang hong in ah a lulu tawh amah pen siapipa hong hi ziau. Music sang siapipa hi ziau. Amah i siamna pen bang hi ziau hiam cih leh makaih siamna, leadership makaih siamna, management, vaihawm siamna hi ziau in ah, a vaihawm siam man in ah aman music siam pawlkhat hong kaikhawm in ah a lulu tawh amah pen music sang siapipa hong hi ziau thei ahi ve. Ka cihna ah management cih khawng, leadership cih khawng siam peuh le a thupi dan maw. Tua in ah i pawlpi sungah Pasian a it, a zi a chin nei khangnote tampi tak kai zo in ah i pawlpi sungah zang zo leng bangzah ta in ah i pawlpi ah thupha hong suak ding hiam maw? Ci pen ka vei mahmah thu hi. Tu in ah Kawlgam ah en pak leng tu in The City cih khawng, Sia Sangpite pawlpi cih khawng zong maw, HWC khawng zong amau thupi mahmah, music tumte zong amau professional vive hi pah ahih ciangin a dangte tawh tehna amau a zong hong hoih zaw pah maw. Hong hoih zaw pah in ah view zong tam zaw pah, mi zong lunglut zaw pah in ah tha zong kingah zaw pah ci ni. Hong smart mahmah, music tumte uh, lasakte uh smart mahmah, bang hang cih leh amau a siam teng zang, a siam teng zang, a siam teng a zat zawhna amau bang a mawksak hi lo. Hong kihel un, Pasian na itna uh tawh hong kihel un. Thupha ngah vak uh teh cih ciang tawh hi lo, amau a ip sung uh a nguang, a ngil uh vahsak maw. Tua bangin ah support zo ahih manin ah a music uh ngah in ah, a late uh ngah in ah, a Pasian thungente uh ngah in ah, a media te uh, a music nginte uh, sound engineer te uh ngina in ah hoih in ah, tua pen mi tampi a dingin ah thupha suak mahmah hi. Tua ahih manin ah khangnote lam pan in zong i lunggulh ding kisam in ah, siate makaite in ah tua zia khan theih ding kisamsam mahmah hi. Ei, tua hi ei, ka vei mahmah thu maw. Tua in ah nidang ciangin zong a tangzai zaw le kicing zaw ngen nuam lai mahmah in ah tua thu pen maw. In ah music i thupit zia le pawlpi sung makaih zia i thupitna maw. In ah a tomin ko ICC a bang, bang ci hiam cih leh ko ICC a bang ko nuam mahmah ve ka pawlpi uh. Ahi hang ka siapa un bang ci, ka siapa uh la siam hi lo, music tum siam hi lo, aman bangmah hih thei lo. Ahi hangin ah Pasian in amah a zatna tawh amah i makaihna nuai-ah ko music tum thei pawlkhat om, computer lamah a kiva mahmah, media lamah a kiva mahmah pawlkhat om. Ka cih ciang uh ka pawlpi uh pen ka siapa un bangmah hih thei lo ci mai ni ka cih, hih nipi nia lamah ka cihna maw, siapa pen amah Lai Siangtho lam hi in ah Pasian thu lamah nasia mahmah. Ahi hangin ah hih nipi nia lamah amah bangmah hih thei lo. Ahi hangin ah Pasian in amah a zatna nuai-ah, amah makaihna nuai-ah, amah hong makaih thei, hong kem thei manin ah khangnote bang ko Friday pan a kipan, ahih kei leh Sani ni, Nipi ni cih bang biakinn ah ngiak suak ngiat nuamsa mahmah in ah, a music tumte, media kandah semte bang om suak ngiak suak phial denpi an hi uh. Ka cihnopna, siapa in bangmah a hih theih loh hangin ah, hih nipi nia lamah bangmah a hih theih loh hangin ah, ama i khut nuai-ah pinia sin honpi khat om ahi ve. Ko ia ka media siapipa uh bang amah pinia sin hi pah. Min zo ten an pe dik khawh sap kawikawi hi in ah, ka cihnopna, leadership le management siam in ah, a kha vai bek, a Lai Siangtho bek ci teta in ah, Pasian thu bekbek tawh Pasian ading kipia hi hong ci in ah mawk seng khawng nguapnguap lo in ah, pilvang in i makaite hong siam hi leh i pawlpi sungah pilna nei, siamna nei, la lamah, music lamah, media lam, computer lamah, nipi nia lamah tuamtuamah siamna neite pen i pawlpi sungah hong kihel ding a, i pawlpi sungah na hong sem ding a, i pawlpi pen hong cidam mahmah ding a, hong nuam mahmah ding hi. Maw, tua in ah pastor khat i hihna tawh na khempeuh hih theih kul lo. Ahi hang management le leadership i siam nak leh tua pen pawlpi makai bek hi, kandah pau sungah makai peuhpeuh hih nak leh tua thupi mahmah maw. Tua in ah na khempeuh sep theih kul lo, a sem theite na zol theih leh, na kep theih ding leh na makaih theih ding kisam. Tua leh pen nang bangmah na theih loh hangin ah, nang bangmah na siam loh hangin ah, nang sangah siam zaw mi tampite pen na khut nuai-ah na semsak ziau thei, nang na deih bangah zang thei. Maw, a hoih lamah cihna e, a hoih lo lamah peipuang ding ka cihna kei maw. Tua in ah tua thupi mahmah in ah, tua pen ka vei mahmah thu hi in ah, tua teng khawng ci bialbual ning in ah, a dang bel tampi i ngen hangin ah, na khat kei ni. Tua ciangin ah a diakdiak ei khuano mite a ding ka deihsak mahmah bang hiam cih leh, i paina peuhpeuh ah khuano pau mah a pau nuam ciatciat a, koi tu lamah ka ngen nop pak thu khat om ina bang hiam cih leh ei khuano mite pen i khua zong, i pau zong zak nop lo ci mai ni, min zak nop sa lo na khat veivei ciang na mi lak khawngah ei pau tawh ei pau ciang na zak nop sa lo thei na. A yang hi thei le bel Tedim te tawh kithuah ciang Tedim pau, Kawlte tawh kithuah ciang Kawl pau mah a pau thei setsel lang thupi sa maw. A tua bel a thupi a ka ci nai. Tua ciang na ei khuano mite hi na tawh i lungsim neu na khat om e. Mi lungsim maw ci ci na taktak ciang ina tun zum a, leitung a pualam ah nasep nai ta le, pawlpi zong nasep nai ta le khat veivei ciang ina aw gam ka pau, kei lam ka internet hat pha lo ci ci na tua awk pian am le ka pau teltel mah hiam. Deng a bel awk ina yang tun bel siang e. A hi ma, lungdam ing e le. Ina khuano i hihna tawh kilung neuneu sak lo ina smart taka i om theih ding zong kisam sa ing e. Smart taka i om theih ding zong kisam sa ing ina, khat veivei i kipawlna sungah gentehna music mah tawh genteh ni la. Music tum mi nga om. Music tum mi nga om. Ina a kibang gentehna ci ni keyboard tum mi nih om ina, keyboard tum mi nih om, a khat pa siam zaw, a khat pa siam lo zaw ahih man ina khat veivei ciang a puai thupi deuh ciang ina a siam lo zaw pa kitumsak lo, a siam zaw pa kitumsak ina, a siam lo zaw pa ina hong kideih kei cih, hong ki-it lo pongmawk hi ciang, hong kideih lo hi ciang lungsim nei kha thei pahpah e. Ka cih nopna khat veivei teh mi ina bangci dia, no tua bang, tua bang, tua bang hi uh teh hong cihna, hong simmawh nai ta leh i kipuahphatna ding na la pahpah leh ei a ding thupha suak maw. Ina ngamdang tungsa pawlkhat in zong ei khuano mi ina a kei a kiteisak cih dan la ngaihsun ken una. Ci mai leng eimau mah na smart photphot ina, eimau mah bangci dia standard nei ta ina om peuh leng kuaman simmawh ngam lo le hi. Ina ka cih ciang pilna sangpi zong neih zong kisam masa kei maw. Mi hopih siam ding, om dan, ngamtat dan, hek dan siam peuh leng pen na khat ina tua pen ei le ki update kul hi. Tua ina mite in tua bang hong hi, ei khuano mite mahmah a kineu mu, ei khuano mite mahmah hong kisimmawh cici lo ina eimau smart sawm ding, eimau pil sawm ding. Tuate pen amau hong cihnate pen hong simmawhna dan e ngaihsun lo ina aw ka kipuahphat ding om lai tawh khantohna lamin la thei leng maw, tua pen ka lunggulh mahmah e. Bang ci leh a diakdiak ngamdang tung pawlkhat in ngenngen thei ve, ei khuano mite bang tua bang kihi, tua bang kihi khawng cici ni, tua bang cici dih lo, aw kipuahphat ding om ei cih suk ziau dih hi na. Tua leh mi lakah kita ding maw, mi lakah kita ding, minthang, mi minthangte lakah kita ding, mi liante lakah zong kita ding hi hang ina kilungneusak kei ni la maw. Ina tua pen ngaihsutna lamah maw, ngaihsutna picinna lamah tua kisamsam mahmah ing e. Ina hong kideih phat loh ciang ina ka kipuahphat dih om, ai kei le hong kisimmawh bawl cih khat khawng om tak ciang ina maw, ka kipuahphatna dih om cih khat ina khantoh sawm dih ina, ina tua lamin la leng ei a ding thupi sa mahmah e. Bang hang hiam cih leh mailam ah na lian tampi i sep ding om lai hi man i lungsimte i puahphat kei leh, i lungsimte i update kei leh mi lak kita lo maw, mi lak i kitat ding haksa mahmah. Tua hi man ina na lianpi i sep leh mi tampi tawh kithuah theih sawm ding, mi it sawm ding. Tua ciang mi bangci ding, mi tawh kithuah theih sawm peuh leng pen na hong senpi maw. A diakdiak ina Pasian thu lamah bang hiam, i naute ci ni, kiang kihamsak ni na, i naute hong lawk mahmah na, i lungdam mahmah na, bang hang cih leh Pasian na zong tangzai ta i sep theih nang ina i ngaihsutna lamah zong smart kul maw, i ngamtatna, i kampauna lamah zong smart kul ina i hih mengmeng theih ding kisam maw. Tua hi man ina ei khuano mite kineusak lo ina, i lung kineusak lo ina smart tak ina om ni cih khat zong ka lunggulh mahmah khat hi ei maw. Ina tua teng hi bialbual vak ei tuni, a kitel bialbual dih hiam maw. A kisam lai om leh a hun makaite in zom to na tua teng tuni kiat dih na tua teng ci ni, lungdam mahmah ei leh hunte chairman te tungah ap kik hi ni. Lungdam hang ei, tuni tak thumanpha thui, thumanpha tampi tak maw taw, pawlpi kem sia tampi takin za leh tua thu teng bang a hoih mahmah dih hi na maw. Pawlpi sungah bangci khangto dih, dena a cih dan mah, Agape pawlpi bang hi leh khangnote mun piak siam cih dan ahi zong a maw taw, tua dan a kipan maw te, hi na. Lungdam mahmah hang ei. Ka le tuna dotna khawng ahi zongin ah mate, eimau thangahna pulakna ahi zongin ah tua sumpi in minute bangzah ngah lai tam maw? Kei bel man lai le ngei, kei bel. Tua le minute nai lang sung ci phot ni na maw? Tua sungin ah thangahna pulak nading ahi zongin ah dotna cihte ahi zongin ah tua hun khat a hong to hi pah ni maw le? Eimau thangah dot nop bangbang dotna hun ci ni ei. Lungdam ei le, tuni ya i sanggam maw, khuapi mah hi, Sia Sumpi, tuni na eite tawh hun zang khawm theihna manpha mahmah, music thu, pawlpi le music ahi zong khangno le music mah ta huam kim ina, huam kim mahmah sa ing ina, Pasian tung le Sumpi tung mahmah maw, lungdam ko masa nuam ing ei, lungdam mahmah hang maw, kia, ko ai tangin zong, khuapi mah ahi zong ina, lungdam kiko tangtang ding mah thupi ina, manpha sa mahmah ing tuni tangin ah, kei zong pen music tama lian ka hih loh hang pen, i music ina khangnote pen, mate khang, music in khat a om nak le, kei zong pen khangno lai ka hihna tawh kizui ina, kilawp ngiat e maw. Ina music song khawng bang, drum bass, at least mate keyboard tara music song khawng bang i leng tha kingah semsem cih dan hi ina. Music tawh pen a kikhen thei lo, khangnote hihna tawh kizui ina tuni tangin ah thumanpha tampi hong ngen ahih man lungdam ing ina. Tua ciangin ah, Sumpi pen, ya, ken thupi ka sakna maw, tawm khat hong ngen leng, ko pen tawm khat hong ngen nung ina tua neu lai pen, ya, Dimzang a maw ta ko mang na mangte khia kei amau khia om thei zia ina neu lai pen kithuahthuah e. Ya, thengthemna hong sa khawm thei kai ma man thei lai tem thei lo ina, kithuahthuah ina tua ciangin ah mah hun khat ciangin ah, Kawlam a sangkah ding a paisuk maw, Kawlam a sangkah ding a paisuk ina tan mah khawng pan ai tam thei lian keng ina, tua ko i kithuah lai pen ahi zong kineu phi ngai ta maw, ina music, ken music lam, a uk lam zong thei lo, man zang ngen ngei lo, ina hiang, hun khat ciang a ko pana hong ciah to ciang a, lawmpa guitar tum thei ciang nei nawn lo ina, a lead tama, lead guitarist maw, lead pen suai yia yia thei ta ina ka phawk pen tua i khua maw ta KBC ah, TAB te khawmpi maw, TAB te khawmpi ang tun lai bang. Mah solo sa ina deih taka mipi mai ah, lead tum zia zia hong hi pen. Tua pana kian lamdang sa peuhmah. Lamdang sa ina tua ciang a la angtang mahmah maw, angtang mahmah ina. Ko pan ina i dan khangno khat. Ai lama music tama ding khat a nei hi maw khang ci ina kei bang bel koma thei lo ka ina lungdam mahmah le. Pasian tung hi ta leng maw. Lungdam mahmah, angtang mahmah. Eng ina. Tua ciang ina tuna mah Pasian thupha tawh, Pasian ina lam toto ina, Happy Family khawng a man ina tua ciang ina, Happy Family khawng pan man zaw ciangin zong, Tedim AG section, sia khangno khawmpi khawng zong mate, Sia Mung Tawng te mah tawh, music senior siamte mah tawh kithuah ina, ei theih ban loh mun tuamtuam ah zong na tum kawikawi ina, ei Zangkung ICC te makaihna tawh, tua ICC te makaihna tawh bang ahi a tua bang a awakening conference mata tua te khawng a zong, sia, Pasian mizat Sia Thang Tawng te, Pasian mizat Sia Angeli te, cih khawng te mata Sia Sangpi te hong tawh tua dan ina, worship lam hi ta leh tua dan a na tum khawm ina, kei bang ka theihna tua dan khawng hi ina tua ciang ina, tun zong album, ken tua lian thei, ka theih ban na khat a bang om lai hiam cih leh, hi dan music mi mate mi la tumsak ahi zong ina, tua ciang ina album khawng zong kihel na om kiukiu ina, tuna Pasian ina lamto ina Zangkung a mate ICC pawlpi a music director ina koih in tua kawm ina pawlpi a la hih thei zan kihel tua ciang ina pualam studio khawng zong lut ziauziau ina Sia Thang Tawng te, ya, Sia Mung Tawng te hong mah tawh kithuah ina mate music a tumtum ina, tunai ka theih khat pen, Lamka lam a mata tua, Pum Khua Thang mata phatna luang khawng a cih tua nauh song a album te a zong, Pasian zatsak ina mata Pasian ina zat mahmah Sia Pum Khua Thang i late zong ya Sia Mung Tawng te tawh amau a du music band ci ina tua, amau dawng nguk khawng hi ci veng aw ka theih khiau kei le dawng nguk khawng bang zong, tum ina mate. Tua dan ina ang kihel tak ciang ina angtang mahmah hi pen Pasian laptohna hi maw. Amah zong kiniamkhiat in amah zong hanciamna tawh kizui in ah Pasian in ah lamto in kei theihna bel tua ciang hi in ah, tua teng kong pulak tak ciangin ah, mailam ah khangnote in zong etteh in ah mate, amah tungah zong thu dot huai thu zong dong in ah tua dan in ah, etteh ding le Pasian in laptona hi ci in ah ka lungdam mahmah na maw, tua hong ngen khia nuam hi in ah. Tua ciangin ah, dotna i ci diam ai kei leh, kikup toto dingin zong ken zong pawlkhat nei ing in ah. A masa in ah, music pen dia ka cih dan mah kei bang bel neu lai thei mel lo in ah. Guitar mah tawh guitar pen bang hun kum bang zah na phak lian taktak in ah, tum na hiam mah tawh sin na hiam cih khat e, tua khat thei nuam peuhmah veng aw. Zong kidong ngei mel khang in ah Pu Kim uh hang zong. Tua khat nong ngen masa thei, nong ngen masa thei diam, Sopi. Lungdam e. Lai kia ai dia. Lai awk ai le. Lai kia ai ba.